compreno, pli d'amichezzo, pli da fratezzo, pli da compreno, pli d'amichezzo, pli da fratezzo, pli. Saluton, mi estas Orlando Raola, mi estas esperantisto kiu naskiĝis en Kubo kaj loĝas en Usono de 1994. Kiam mi vizitis Usonon la unuan fojon en 1992, ĵurnalisto intervjuis min kaj demandis: "Ĉu vi kredas ke la rilatoj inter Kubo kaj Usono devas pliboniĝi?" Mi respondis: "Jes, kompreneble, la rilato inter Kubo kaj Usono devas pliboniĝi, kaj mi volas forte labori cele al tiu pliboniĝo. Mi devis atendi 22 jarojn por ke tio okazu, sed finfine ni estas ĝojaj esti ĉi tie, trans la Florida Markolo, en Havano, Kubo." Unua foje, post 24 jaroj da malpermeso, organizita grupo de usonanoj transiros la Florida Markolon laŭleĝe. Kvankam mi estas kubano, mi troviĝas inter ili, ĉar mi loĝadas en Usono jam de antaŭ 22 jaroj. Mi posedas usonan civitanecon. Kaj krome mi forte sopiras mian naskiĝlandon. Ni ĉiuj apartenas al Esperanto-USO-A, la landa asocio kiu kunigas kaj reprezentas la parolantojn de Esperanto en Usono. Se vi ne bone scias kio estas Esperanto, tio ne gravas nun, ĉar tuj mi tion klarigos al vi. Vere gravas, ke la burego kiu apartigis la du landojn verŝajne ekfalas nun, kaj nature nia grupo malpacience volas scii tion kion ni trovos trans tiu granda kaj anakronisma baro. Estas interesa mia sperto pri Kubo, ĉar kiam mi venis al Usono de Cambridgeo por fari postdiplomajn studojn en la Universitato de Indiana, la duono de miaj kolegoj estis rifuĝintoj el Kubo, el la Kuba Revolucio. Do fakte en miaj klasoj dum pluraj jaroj miaj kunuloj estis kubanoj. Mi atendis en Havano specife urbon kiu estas miksaĵo de la malnovo kaj la novo. Fakte mi ne havis multajn de bildojn en mia kapo pri Kubo. Mi nur pensis pri cigarojn, pri rumo, pri ankaŭ eble pri malriĉeco de la popolo. Kiam ni venis en 1980, mi ankoraŭ sentis ke Kubo estis iom malamika lando al ni, usonano, kaj la rilatoj inter la du ŝtatoj estis tre malbona. Mi sciis ke mi vidos multajn malnovajn aŭtojn, sed pri la loĝejoj kaj la manĝaĵoj kaj tiel plu mi tute ne sciis. Mi havis neniun ideon de tio. Mi havis tiun bildon de lando kiu eble estas iom postrestinta la modernan teknologion pro la blokado de diversaj produktoj kaj pro la izoliteco, sed tamen mi ankaŭ konsciis ke jes oni faras progreson en Kubo. Ni imagis Kubon kiel detruita lando, plene de malriĉeco. Kiam mi annoncis ke mi iros al Kubo, multaj el miaj amikoj diris al mi: "Ĉu vi timas?" Nun ni estas ĉe la limo inter la centra urboparto de Havano kaj Vedado.
la plej nova kvartalo. Tie ĉi troviĝas tiu ĉi konstruaĵo, kie okazas ege grava evento, fakte kio venigis nin el Usono. Komenciĝis la 6ª Kongreso de Esperanto en Kubo. Venu kun mi. La evento daŭris 5 tagojn kaj liveris intensan programon al la partoprenantoj. Prelegoj, seminarioj, debatoj kaj artaj prezentaĵoj. Mi mem presentis prelegon pri José Martí, poeto kaj intelekta giganto, kiu eniris la historion kiel la kuba nacia heroo dum la luktoj cele al la sendependeco de Kubo. Proximume 200 personoj partoprenis la kongreso, kelkaj eksterlandanoj kiuj venis el pluraj partoj de la mondo, sed la plejmulto estis kubanoj kiuj venis el diversaj regionoj de la lando. La graveco de la evento estis kaptita de la lokaj amaskomunikiloj, kiuj entuziasme disvastigis, ĉefe la ĉeeston de la usona trupo. Unuafoje, post duonjarcento sen oficialaj kontaktoj, usonanoj kaj kubanoj povis vid al vide interŝanĝi konojn kaj spertojn. Krome, ili povis kunfratiĝi sur teritorio kie regas socialisma politika sistemo. Estis interese rigardi la reagojn de ambaŭ flankoj, kaj tre verŝajne la unuaj impresoj estis ege pozitivaj, ambaŭ por usonanoj kaj por kubanoj. Bone, fakte neniam mi estis kun tiom multe da usonanoj, ĉar normale venas nur usonanoj kiuj loĝas en Florido, fakte kubanoj, sed veraj usonanoj estas iom nekutima afero en Havano. Kaj ĉifoje estis 12 homoj el tiu lando, do estis sufiĉe multaj. La kubanoj vere impresas min. Ili estas bone edukitaj, inteligentaj, bonkoraj. Ili multe parolas kun ni, ili interesiĝas pri nia situacio, ne taksas la kondiĉojn pri kiuj ili eble ne kutimas. Ili ne sentas sin ĝenitaj pro tio. Estas tute alia lando, tute alia mondo. La kubanoj estas kompreneble malriĉa de mono, sed oni estas riĉa de koro. Ni havas la ŝancon, tio estas interŝanĝi opiniojn, interŝanĝi spertojn, tio estas kreskigi tiun senton de amikeco inter Usono kaj Kubo, kreskigi tiun senton de solidareco inter la du landoj. Fakte mi trovis ke la homoj ege bone traktas min, tre malofte, eble en grupo de homoj kiuj serĉas turistojn, oni volas proponi al mi ion kion mi ne deziras. Sed ĝenerale ĉiuj traktis min tre bone, kaj kiam mi bezonis iri al iu loko, ili tre volonte klarigis tre detale kaj tre afable, tiel ke mi fakte atendis ke la kubanoj estas tre amikemaj kaj helpemaj kaj bonaj homoj, kaj mi supozis ke individue mi ne renkontus kritikojn, ĉar mi venas el Usono, kaj tio estas ankaŭ konfirmita. Nekredeble estis tre scivolemaj homoj, kiuj venis tre trankvile por iomete scii pri ni, kaj ni kompreneble havis multege da demandojn por ili. Do, kion vi pensas pri tiuj novaj rilatoj, ĉu vere ni sukceso estis amikoj post 50 jaroj, kaj do estis tutcerte tre bonaj impresoj, kiun mi ricevis. Temis pri la beleco de la lando, mi trovis la urbon tre charma, malgraŭ tio ke multaj konstruaĵoj estas malnovaj kaj iomete disfalas, kaj la popolo mi trovas tre helpema, tre afabla, kaj tre vigla kaj preta por helpi nin. Ili miris pri tio ke en Kubo oni spektas seriojn kaj filmojn de Usono, kaj do estas multaj kulturaj aferoj kiujn ni dividas. La junaj kubanoj estas ankaŭ tre bone informitaj pri la lastaj furoraj kantoj, pri la lastaj filmoj. Mi mem spektas seriojn ankaŭ, ĉu ne, kaj
usonanoj tre surpriziĝas kiam ili scias ke en Kubo oni spektas tiajn aferojn. Ĝis tiu punkto mi estas tre kontenta kun la recepto kaj kun la novaj amikojn kiujn mi faris. Mia unua impreso estis tre pozitiva, do estis tre amikemaj homoj kiuj tute ne volas trudi ion ajn al ni, kaj se tiu popolo volas veni kun tiu intenco al ni, do certe ĉio iros tute glate. Ni estu amikoj, ni ĵetu malamon, ni ne brensu la vivon de tiuj, kiu ĉiam portas florojn por siaj najbaroj, serĉante feliĉon por ĉiuj. Miscomprenoj inter ni, silentigo de nia voĉ, la baroj kiuj dividas nin, laŭeble devas iri for. Iru for, iru for, iru for, iru for, iru for, iru for. Tiu ĉi renkontiĝo okazas sub tre specialaj kondiĉoj. Antaŭ kelkaj monatoj la registaroj de Kubo kaj Usono rehavis diplomatiajn rilatojn, kiuj estis interrompitaj en la jaro 1961. Jen ni fronte de la usona ambasadejo en Havano. La remalfermo de la usona ambasadejo en Havano estis gravega marko en la ĵusa realproksimiĝo inter la du landoj. Iom post iom, la klopodoj de la usona prezidanto Barack Obama kaj de la kuba prezidanto Raúl Castro fariĝas konkretaj agoj cele al pli ampleksa interkompreniĝo. Cetere, tiu ĉi nova situacio ebligis nian vojaĝon, ĉar usonaj civitanoj ne rajtis viziti Kubon dum la lastaj 54 jaroj. Por mi kaj por multaj kubanoj kiuj elmigris al Usono, tiu temo estas speciale grava, ĉar la politika kaj ekonomia situacio de Kubo rekte influis nian malfacilan decidon forlasi la hejmlandon kaj ekserĉi novajn vojojn ekster la insulo. Nuntempe, malgraŭ tio ke la ekonomia blokado ankoraŭ daŭras, mi rimarkas ke la perspektivoj por la estonteco ŝajnas pozitivaj kaj floras optimismo en la koroj de la du koncernaj popoloj. Por ni estis granda surprizo kiam en la pasinta jaro, la 17 de decembro, nia prezidanto, signoro Raúl Castro, kaj la usona prezidanto, signoro Barack Obama, anoncis tio estas iuspek la fino kaj la alproksimiĝo de la du landoj. Tio estas ke bone estos rilatoj inter la du landoj. Kubanoj certe surpriziĝis kaj ili ĉiam vidis kaj vidas que kiel resulto de tiu alproksimiĝo venos multaj pozitivaĵoj por nia lando. Kubo kaj Usono, niaj estraroj ne ĉiam tute konsentas, sed la diferenco inter ni ne estas unu de milito al armeo, sed nur filosofio. Sed filosofio ne estas bona kialo por vundi homojn. Tio povas multe helpi ambaŭ landojn, se estiĝas komercaj interŝanĝoj kaj interŝanĝoj ankaŭ pri sano kaj edukado, sed ankoraŭ estas usonaj leĝoj kiuj malebligas tiujn bonajn perspektivojn pri evoluo. La blokado ne estas nur komerca blokado, sed ĝi estas ankaŭ blokado sur la vojo al la estonteco, al la ŝanĝo. Pri la ŝanĝoj, do mi tre ŝatus, kiel mi supozas plejparto de la kuba popolo,
che la lando in changigiu e de economia bit punto. Ni havas multe da malfacilaĵo in tiu sense. Ni esperu ke niaj trajtoj ne tiom multe ŝanĝiĝu tiel ke ni ne transprenu ĉion de la alia kulturo, kiu laŭ mi ne estas entute bona, ĉu ne? Ĉiuj popoloj, ĉiuj landoj havas la rajton elekti sian propran vojon en la mondo. La landoj havas la rajton alpreni la politikan sistemon kiun ili deziras. Kaj estas tre malfacile ke iu lando povas dikti al alia lando kion fari. Devis pasi 50 jaroj ĝis oni venis al konsento, jen tia estas la situacio, ni vivas tiel, vi vivas alimaniere, kaj ni povas tamen trovi iun mezan solvon al niaj problemoj, al niaj malkonsentoj. Estas problemoj de la antaŭaj generacioj. Nun estas nova tempo. Estas sensenca por daŭrigi ĝin. Kompreneble ili postulas kelkajn aferojn, ni defendas niajn poziciojn, kaj mi pensas ke ni ne ŝanĝos niajn formon vidi la mondon, nian formon lukti por tio kion ni kredas, kaj tio tutcerte restos tiel. Ni estas komunisma lando, kiu plu restos komunisma, ĉar plejparto el ni volas tion, kaj eble ili havas sian formon vidi la mondon, kaj oni devas iomete respekti kiel ni vivas, kiel ni politikas, kiel ni kondutas nin en tiu mondo, ĉu ne? Mi tre ŝatas la alproksimiĝo de nia landoj. Laŭ mi la tempo por la blokado jam estas longa tempe alvenite, kaj laŭ mi estas nenian kialo por havi blokadon inter ni. Laŭ mi ni devas esti ne nur najbaroj, sed ankaŭ amikoj. Estas afero kiu mi ĉiam bedaŭras kaj pri kio ĉiam protestas. Plejparto de la kubanoj havas familianojn kiuj loĝas en Usono. Kaj estas vere striktaj leĝoj kaj agadmaniero por malpermesi la familianojn kiuj loĝas ĉi tie viziti siajn. Kaj mi mem havas jam pluraj gefamilianoj kaj eĉ mia plej bona amikino kiu loĝas en Usono. Kaj tio mi vere bedaŭras, kiam mia onklino ekzemple volis iri viziti siajn gefilojn, kun kiu unu el ili ĉiam de antaŭ 5 jaroj pli malpli ne renkontiĝas. Kaj estis tre vera bedaŭro, ke oni neis tion la permeson iri. Kaj mi ŝatus, ke oni estu iom pli flekseblaj pri tioj. Oni volas iri koni la landon, sed pli ol tio oni volas revidi siajn gefamilianojn. Kun bona volo de ambaŭ flankoj, mi supozas ke en Usono oni kredas ke estas bona ideo malfermi rilatojn, ĉar tio povas helpi demokratan transiron en la kuba reĝimo, sen militan, sen grandaj problemoj. Ĉi tie fariĝis sporto kulpigi la blokadon pri ĉio. Se io ne funkciis, tio okazis ĉar subite mankis tiu materialo kaj ni ne povis aĉeti tiun materialon ĉar la blokado de Usono malhelpis tion. Sed por ni ĉiuj do ni estas certaj ke granda parto de la problemoj kiuj ni havas ekzistas ĉar ni havas ankaŭ internan blokadon. Do ni estas blokitaj ankaŭ mense kaj kulpigas la eksteran blokadon por multaj aferoj kiuj ni devus mem solvi ĉi tie. Estas la Esperanta frazeologio, kio estas la temo pri kiu mi ĝis nun tre intence okupiĝas. Nun ni estas en lingva simposio, kie la kubaj lingvistoj lernos pri Esperanto, pri la atingoj de kubaj esperantistoj en la kampoj de scienca utiligo, de tradukado, beletra tradukado kaj scienca esplorado pri Esperanto.
Kai jen estas la momento por scii, kio estas Esperanto? Nu, se vi spektis tiun ĉi filmon ĝis nun per la subtekstoj, tre probable vi jam suspektas ke Esperanto estas lingvo uzata ĉi tie. Prave, Esperanto estas planita lingvo kreita por faciligi la komunikadon inter popoloj kiuj parolas malsamajn idiomojn. Ĝi estis iniciatita en 1887 de Ludovico Zamenhof, kuracisto kaj poligloto el Pollando, kiu revis pri mondo pli frateca, kie ĉiuj kapablis kompreni unu la alian per neŭtrala helplingvo. Ekde tiam, tiu ĉi ideo disvastiĝas mondskale kaj nuntempe miloj da homoj studas kaj parolas Esperanton. Kvankam mi kapablas paroli angle kaj hispane, mi opinias ke nek la angla, nek la hispana estus taŭgaj por trakti tiun ĉi tiklan internacian temon. Verdire, ne estas pli taŭga lingvo ol Esperanto por esti uzata en tiu ĉi filmo. Mi ege klare rimarkis ke ĉi tie en Kubo Esperanto perfekte funkciis kiel ilo por interkompreniĝo, kaj ke ĝi pruvis, kiel kutime, sian trafan efikecon. Mi ĉiam pensis ke Esperanto povas helpi en la internacia komunikado. En la situacio konkreta inter Usono kaj Kubo estas io tre grava. Multaj homoj nuntempe lernas la anglan, sed mi konstatis rekte ke tiu angla estas denaska lingvo de tiuj homoj kiuj venas al ni. Estas iom ne neŭtrala, iom pli komplika afero komunikiĝi kun tiuj homoj kiuj regas perfekte tiun lingvon. Esperantistoj estas iom antaŭ la ĝenerala publiko, ni iomete pli progresas en nia akceptemo de aliaj landoj, aliaj lingvoj, aliaj kulturoj, kaj Esperanto por ni peras la eblon eniri en multe pli bonan komprenemon, ol se ni havus nur la hispanan aŭ nur la anglan lingvon, ĉar se ni venus ĉi tie kun nur la angla lingvo, ĉiuj homoj devus paroli al ni el sento de malsupereco, kaj tio estas la granda problemo. Se ni venas ĉi tien kun Esperanto, ni parolas egale el lingva vidpunkto, kaj tio helpas al ni senti la egalecon inter ni kiel homoj. Ni esperantistoj estas aparte toleremaj homoj. Existas granda respekto por ĉiu kulturo, kaj kiam homoj renkontiĝas internacie, ni preferas paroli pri tio kio kunigas nin, kaj ni evitas en maniero, kiel diri, sufiĉe kavalireca paroli pri aferoj kiuj disigas nin. Do mi ne iras al usonanoj paroli pri ilia politiko aŭ pri ilia vivmaniero. Mi preferas dividi kun ili la bonajn flankojn de mia vivo kaj lerni, ke ambaŭ povu lerni unu de la alia, ĉu ne? Kaj tio, kion ni faras en Esperantujo, povas esti la plej bona komenco por interrilati. Fakte ni estas malmultaj homoj. Esperanto ne estas granda afero en la numera senso, sed certe inter homoj individuaj Esperanto ja povas esti rimedo por amikeco. Esperanto estas lingvo de paco, lingvo de amikiĝo, interkompreniĝo. Ĝi kompreneble povas estigi pliaj interŝanĝoj inter la du popoloj. Mi rimarkis ke Esperanto estas bonega komunikilo, tute neŭtrala en tiu situacio, kaj se homoj decidas komunikiĝi neŭtrale, estas bona formo, bona kanalo por ke ni faru tion. Ni estas najbaroj kaj ni havas malsamajn lingvon. Do Esperanto kompreneble povus roli kiel komunikilo, neŭtrala kaj ne impona, ĉar bedaŭrinde niaj rilatoj estis tro fortaj, tro komplikaj dum tiom da jaroj. Esperanto povus esti iu neŭtrala kanalo, ne nur por politiko, sed ankaŭ por homaj kontaktoj, homaj komunikiĝo. Esperantistoj ŝatas nomi sin pacaj batalantoj. Kaj tie mi estas ia paca batalanto. Mi venis ĉi tie
kiel mi diris, por montri al la cubanoi che mi almeno ne estas ilia malamiko. Esperantistoi povas esti la unuae soldatoi, la invadantoi, kiu povas montri al la cubanoi che ni vere estas gefratoi. Jam venis la momento porque ni in multe pli interrilatigiu che usonanoj kaj kubanoj laboru kune porque Esperanto estu multe pli digna kaj progresiga fenomeno en nia kontinento. Esperanto donas al ni bazon sur kiu ni povas konstati tiun homecon kaj komenci interagi, interŝanĝi ideojn sen konflikto, konsciante ke ni havas tre malsimilan edukadon, malsimilan perspektivon pri la mondo, sed che ni havas ankaŭ similan el la vidpunkto de tio kion ni volas vidi en nia mondo kaj de rilatojn kiujn ni volas vidi inter la homoj. Mi kredas ke kvankam ni estas malmultnombraj, la esperantistoj certe povas montri modelon al la mondo kaj por plua evoluo de bonaj interŝtataj rilatoj. La celo de Esperanto de la komenco mem kaj ankaŭ en la nuna mondo estas kunigi kaj alproksimigi popolojn apartenantaj al malsimilaj kulturoj, malsimilaj naciaj lingvoj. Kubo kaj Usono kompreneble povas profiti de Esperanto. Ni estas najbaraj popoloj kun malsamaj kulturoj kaj Esperanto povas esti ponto kiu helpos al proksimiĝo de etaj partoj de la loĝantaro, sed tio tute ne gravas. Kio gravas estas ke ĝi pli kuntiras nin trans la mallarĝa Florida Markolo. Compreno, pli da amichetzo, pli da fratezzo, pli limoi, pordoi tre fermitai, pacioi haltigitai, de muroi construitai, demandoi sen ainai respondoi, kial diri ne, kiam devas esti jes, kial diri jes, se tiam devas esti ne, cha la la la, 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 la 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 la. Saluton carai spectanto, mi nomigas Fabio, mi estas la regisoro de ĉi tiu filmo kaj mi venis ĉi tie por peti kelkajn aferojn al vi. Unue, la plej grava afero kiun mi ŝatus peti al vi estas subtekstoj en via gepatra lingvo. Certe vi rimarkis che la filmo ne nur celas la esperantistan publikon, sed ankaŭ la generalan publikon. Pro tio gravas ke ni havu subtekstojn en diversaj idiomoj, por ke nia filmo vere estos spektata mondskale kaj tiel ni helpos la disvastigadon de Esperanto. Do, se vi povas, se vi kapablas, se vi volas kunlabori kun ni per subtekstoj en via gepatra lingvo, kontaktu nin. Sube estas mia retadreso, miaj sociaj retoj, vi povas sendi mesaĝon al mi kaj mi helpos vin fari la subtekston, estas tre facila
afero. La dua peto temas pri la disvastigado de la filmo mem. Sendu la ligilon al viai geamicoi, publicigu la filmon ce viai sociai retoi, disvastigu la filmon quasau gi estus via propra productajo. Tio estas vere grava, vi certe scias che Esperanto estas kunkonstrua iniciato kolektiva. Tio signifas che ni ciui bezonas labori kune por antaŭenigi nian aferon. Tio estas fundamenta, tio estas baza compreno pri la disvastigado de Esperanto. Pro tio mi petas helpu nin tia maniere. Kai mia tria peto mi promesas che gi estas la lasta, estas tre simpla peto. Se vi ŝatas la filmon, bonvole klaku sur la butono mi ŝatas. Se vi ancora ne estas abonanto de nia YouTube kanalo, bonvole abonu ĝin, ĉar ni planas publikigi novajn filmojn kaj novajn videaĵojn dum la venontaj monatoj. Faru tion, ĉar la abonado estas tute senpaga. Do, dankon pro la spektado, dankon pro via helpo kaj ĝis nia venonta renkontiĝo.